Muri gutigana nayo niyo tokwende maseyemo goika county ya Nyamira asingo kumanya una maiga ya barai gochorwa ase chiro ya Nyabite ime county yo wana nigo abara yabo babere bagweso kebene nabayigo gukwanira ali barachigwikira n'ichinga kicho bokoreri bwabo bakoragwa no munyakirugo Wilfred Nyakundi nigo abolire okubwaterana n'abarai abachole nabayigo korwa ase serikali ye county ya Nyamira asaberega kubabulia korosi gwa gwechireyo unenchereyemo yogokinya ebirengo byobonchelia muri kito Joma Angi no roboti urwo Maiga yoko chorwa nigabara ikorwa se chiro Nyabite barure irago chokora emeremo yabo ase oboikiranu bachora tu abanyia na biashara bonds na leadership ya Nyamira engima abura iwa Nyamira engima kuru government igorogo chance tutakere tubwatirane twenstura amo tukwane sauti ya mwekera finally abantu bonsi ipitoko genda twajikumira na service bakoro no manyakirugo bwechire Wilfred Nyakundi mbasabe serikali ya county Nyamira ukinya ekerengo giechire yo anene mono asukwaga gwechinyumba chake bara chekerero ntubwate binte binge chire biwenta kokorwa elinde chire ye arora kana modern market arora kana market ye era attractive kero mondara taga ko biashara roro gente que tangane tutu facilities una modern pollution blocks was the existing chire existing bonda gachire chibwata matatizo jirosiwa elinde abantu baminto usafi erora kana roro Asebarwa ogosaba chitaya kobekwa aroro eline ko bakonya chinga kichige sunte nabo igo oborendi gotingigwa Mheshimiwa Steve Mogaka kara tokonya chitaya chiri chintambe mulika mwisi chintambe kabisa elindo borabo chire yengima abantu barakore egasi yabo asichinsa chire chintambake kubona bono bago sieka saa 11 ya maragoba national government amangana security patrols chikorwe elinde abantu baminto banyole chinsa chintambe bakole biashara mbasaba serikali kwangoya okwagachu gwechiro enya elinde kororobya obonjereria anene monege ntonda kwanire abangina baite bachandigete echiro nere yagachi twigatigarira njira ase shedie bekire bono murigere libuya na mokora abangina igo barete chindagira cyabonse na inde chindagira zitakera so usafi bona abangine bagochandika kobeka chindagira ase babegete inse we apa ase shedie yagachi twebonete ko kona rigwendagera igete neine chimbori no chikorara abantu no bakorara abandi no bagwekonya bono kwanyora ko ya koru 2013 yagachi twete neine mpaka boniga igo chindagera chito chira affected no nabagine bara affected no nekera bakobeka ebinto byabonse embure ko babwata igo bakongangana kwandura batwerwa ebinto binda amajaira ensemo yende abunchereria asichireyo mbasaba gotiga kwara ebinto byabo angene para abantu baito bakwara ebinto para ekina kie priority toroche nga andake para igasa abantu bakwara te asekera okorigereria teri gento kia etware ko rwania nyeno kobwa nyendia barai baito banje batubwatesie batubwata koboke ko era tari segitore banje batuigorere echire ya chagetu etarahera elinto nganya abantu bali kuru parari bache ase chiro ime na lichigana chiro chinyore movement engia abantu batige kona kobera para Kurwa Sitiro Nyabite, Ginko Reporterian Ndizi TV, Job Maangi.